Wel, 'yn ni'n benni yn y gegin a'n parhau gyda'r gyda pwnc Calan Gaea, yndyfe? Odyn, odyn. Ni'n mynd i neud muffins bach afal a sinsir. O, hyfryd. Bach o gic eto, achos... O! Good. So, ie, dechre gyda'r cynwysion sych. 200 gram o flawd hunan godi. Ac at hwnna, fi'n ychwanegu blawd spelt neu blawd cyflawn, rhyw 50 gram o hwnna. Rhoi bach mwy o ffeibr iddo fe. Gallech chi wneud hanner a hanner. A wedyn ni, at hwnna wedyn mae 'da ni bach o spice, wrth gwrs, sinsir, powdwr sinsir a un llwy de o powdwr codi. So mae'r rheina mynd mewn. Ac un cynhwysyn arall, mae rhaid fi wedi drial cofio'r cynhwysion i gyd. O, tro da hyn. iawn, Nerys. Sef... Mae'n grêt i weld bod ti'n neud pethe fel hyn hefyd. Ie, ydi. Achos ma' nifer, ni a nifer yn gwylwyr ni'n siŵr o fod yn meddwl, o, ma' hwnna'n digwydd i ni o hyd. So cymysgu'r un o'i gyd â gilydd, 100 gram o sugar brown 'da fi fyna, a wedyn ni fi licio'r sinsir un, stem ginger, sy'n sy, sy 'di cael ei gadw mewn siwgr, mewn syrup mewn ffordd. A 50 gram o hwnna, neu rhyw dri pelen bach. Ti'n meddwl, maen nhw'n dod yn y syrup fel hyn. O, ie, fi wedi gweld rheina. Beth ti'n defnyddio nhw i goginio, mae rhaid fi weud? O, 'na fe. So, wi licio, achos ti'n cael bach o crunch hwnna. So, dyna hwnna'r cynwysion sych. Wedyn ni at y cynwysion gwlyb, dau wy mawr, a wedyn ni 125 ml o llath cyffredin, a olew wedyn ni, 60 ml neu 4 llwy fwrdd o olew, olew llysieuol, olew, dim olew cryf, dim byd â blas, gormod o flas. Ti'n A gwbod? hwnna'n lle'r menyn wedyn. Odi, ond gallech chi ddefnyddio'r ymenyn hefyd, os chi am, menyn wedi toddi. So, 'na gyd 'yn ni'n neud wedyn ni, yw cymysgu'r cynwysion sych a'r gwlyb gyda'i gilydd. Ac eisiau bod eitha ysgafn fan hyn, dim rhy llawdrwm, neu maen nhw'n dueddol fynd bach yn wydn. So, llaw bach ysgafn, a cyn bod fi'n cymysgu nhw gyd â'i gilydd, fi'n mynd i ychwanegu'r fale. Felly bydde ti'n ddim o gwbl eisiau rhoi e mewn prosesu'r bwyd, achos bydde Na. hwnna rhy gormod o... Na, bendant. Mae rhain yn edrych bach yn od, achos maen nhw wedi troi'n frown. Yr afale, ife? Yr Ie. afale yw'r un. Dau afal wedi cwcan, a fi wedi gratio nhw ag gratio nhw gyda'r crôn arno hefyd. O, hyfryd. Reit. A mae'r Ychwanegu blasu yma'n mynd â ni'n slow bach mewn i'r gaea'r Nadolig, yn dyn nhw? Jyst yn slow Odyn, bach. odyn. Fi'n dechrau mynd yn gyffrous, achos o'n i'n dechrau feddwl am siopa Nadolig fyna nawr yn y Clwb Clecs. Fi'n meddwl, o, A fi de. na fi yw. Sa'n edrych mlaen i prynu'r oll cresante, gofio. Na, Yn rili. meddwl nawr, Dafydd, ife, Ie. fel ni wedi dysgu. Ie, Na ni. ie. So, barod wedyn ni i roi yn y tin muffins. Mae'n neud just dros 12, dibynnu ar maint eich tins chi. Mae rai tins muffin bach mwy dwfn na'i gilydd, A ti yndyn wedi nhw? mynd nawr am y cases muffins yw rhein, Odw. ma' nhw'n fwy na dy... Odyn, wel, ma' nhw odyn, Cupcakes ma' rein, arferol. odyn, ma' nhw bach yn fwy na rai, ie, yeah, cupcakes bach mwy, Cup, ie. ie, byr. A wedyn ni'n coginio rein ag gwres 160 nwy rhif 4 am 25 munud. Tan maen nhw wedi troi yn frown. A wedyn ni rhoi gofal bod fi'n edrych mas o amser. Roi'r rheina Naill naill ochr, ie. ochr i fi cael neud yr icing, da chi. A gyda'r icing, mae e fel butter icing, ond 'yn ni'n defnyddio dull gwahanol, felly ni'n toddi'r menyn. A fel arfer, fydde ti'n hufennu siwgr a'r menyn gyda'i gilydd. Ond mae hwn yn lower yn gynt. A wedyn ni, dyma ni, bach o Yr, alcohol fan hyn. Ychwanegu at yr afal. Ie, dau, tri... Ni'n bendant yn nesau at y Nadolig, yn dyn. O, yndi. Felly, tri llwy fwrdd o seidr. Triwch cael yr un weddol sych, achos mae hwn eitha melys, wrth gwrs, so chi'n moyn i rhy So beth felys. sydd 'da ti mewn fyna? Mae 'da ti icing, sugar icing? Sugar icing, 150 gram o sugar icing, Ie. 50 gram o fenyn wedi toddi. Reit. Ac wedyn ni tair llwy fwrdd o'r seidr, 'na gyd. Fi'n neud carrot cake muffins ar gyfer penwythnos. Mae yna barti ti ni cael y gaea, Oh. achos bod y mab yn cael ei ben blwydd. Fi'n dueddol o wneud icing sugar sydd oren, a mae'n denau ofnadw. Odi. Bydden ni lle rhoi hwn ar reina? Gallet. Wel, Heb y seidr. falle dim seidr. Na, ddim ond yr oedolion fi'n neud rhein, yr oedolion. O, yr oedolion, ie. Na, mae'r oedolion. Beth sy'n dueddol yn ddigwydd, wel, fydden ni'n meddwl ar gyfer hwnna, bydde ti'n arfer defnyddio caws hufennog. O, na do, ddim yn y rysáit, ond O, falle bod dim yn y eisiau fi rysáit. cael bach mwy o sylwedd Ie. falle, fe? Mae Sori. hwn nawr, Ti'n achos mae menyn yna fe, mae fe'n edrych bach yn, ti'n yn rhedeg y bach nawr, Ie. ond mae hwnna'n mynd i galedu, Ie. mae fe'n caledu, mae fel hyn. Na fe, mae fi'n edrych bach rhy denau, fi'n meddwl. So, bydden ni'n jyst rhoi hwnna ar ben bob un, O, neis. fel fi 'di wneud fyna, a wedyn ni, er mwyn gael y bwmpen mewn rhywle, i ni jyst yn rhoi bach o hade pwmpen O, arno fe. hyfryd.